Хаш тӀехьа дӀачу хӀусам яра, ара валехча. Моаршал баркал, маьре йоал, Ӏалайхи ссалату вассалам, Даьла салам-моаршал хилда цу Даьла Элчанна, Мухьаммад пайхамара. Вай устаза Хьажийна болал вай. Даьла Элчан дезалашта, асхьабашта болал вай. Вай устаз Даьла лаьрхӀа царна тӀа болал вай. Даьла меттара шайхашта, устазашта, овлияшта болал вай. Даьла Элчан устаза кхаллацан аьхлаш, бусалба адама болал вай. Адама тӀера сагӀа шоашта маьл бола хьакъ долаш, акхар сагӀи, дуӀи, сатуш, тӀехьа, тӀехьа тохаш, даьшта, ноаношта, вежарашта, йижарашта болал вай. Цунна, царна тӀера сагӀа вай маьл бола хьакъ долаш, тӀехьа баьча вай мискача даьшта, ноаношта, вежарашта, йижарашта болал вай. Везан Даьла, маьл цига царна кхоачашделахь. Балеи Ӏазапеи хьакъал Дала, балеи Ӏазапеи хьакъал туллас. Балеи Ӏазапеи веце, даржах, мулках, ниӀматах Дала совваккхалва. Дала ший къахетам, цох вай пайхамара умматах болба. Вай Дала пайхамара умматах.